Aila sikataqaljan djavadjavay mapuljat. Timuniaen a karangian, marematjen a pacun taicu a 看見族語. Aicu a pimaza i tua tukin a kemiqangez aicu a pinuvapaqanan i pazai maza i Taiwan, tjuquvung a tjumaq maqasupay aya. Pai aicu a pimaza i tua kacacetanutan aicu i tua pinuvaqvaqan, izua nu tjuquvung taicu a madududududu. Sa pimaza i tua kinatetelan aicu a taqaljaqaljan a kisaleqleq tua saliman i maza i tua 國會. Kamaza i tua 421 a qadaw. Na temetevel tua sinpung kisia sa qivumi a tucu. Aicu a supay, tja sikapaula a pimaza i Taiwan, tua aicu a pakatua makaitjen a lemain tua tja varung aya. 杜絕紅色滲透。杜絕紅色滲透。終止國會亂象。終止國會亂象。為什麼這樣一個中共的病毒的滲透呢？現在也深深影響到我們的國會，也甚至可能影響到我們公東盟。 Tucu a kipidacamil, izua aicu a nakemasi tjairik a supay. Nu i sauniuni a manu tja langtangtan tu tjuquvung a semamaza i Taiwan aya. Nasika aicu i tua kinatevetevelan a kinaqepuan aicu a 公東盟, kamaza i tua 421 a qadaw. Na kipususu a temetevel tua sinpung kisia. Papaulingav taicu i sasusuan tu semanguzai tua sikagagalan aicu a nakemiqangez i tua pinuvaqvaqan aya. Sa aicu a pitua sikileqleqan, laumaliw taza makaya kisusuan aya. Nu maya tucu, mana kemalamalenguaqan, nakemiqangez anga uta aicu a pinuvaqvaqan i Taiwan aya. 照我們所統計，我們每個月平均有高達來自於中國90萬次的攻擊。立法院是我們這麼重要的場合，這資安的部分，我們認為都必須要來做加強。 A misi tua lipuing a ti Sempuyan, imaza i tua i ingkai nua sevay tua lipuing. A sinikivadaq avan tua mageles nua maka kumuing. Aicu tu nungida sikileqleqan katua i sikileqleqan nemanga, ula paljavakan aicu a kumuing imaza i lipuing aya. Saicu a penuvulung a kalengan imaza i 調查局 a ti 陳百利, kiami tucu. Tucu kiamin aicu a namasan uzai a cau, mana sepasupusupu tu kileqleqan ta mageles. Aicu a kumuing imaza i lipuing, inian ka sepasupu aya. Sa pidjavililj, avan nu nia sifetjang a nia sikipusengsengan aicu aya. 終審考核，我認為有幾個階段哈。第一個就是他到底是要對誰哦，然後再來就是他什麼時候要查，還有查什麼內容哦，大概就這三個。 目前有部分的部會，他的機要人員是有在這個查核表裡面，對。但是剛剛委員提到，就立法院的公職人員，目前立法院是沒有提列， 對，沒有在裡面的。 A kukumin tua lipuing a ti 林倩琪, na vaisated tua aicu a sinan kipususuan maitucu a simbang i tua i seviti a sengsengan. Saicu a kalengan imaza i tua 政戰局 a ti 簡盈鴻 a sinitevela. Nia sikinemnem aicu a qaqivqivan nua pimaza i tua 司法, sa nakipalaing taicu a sikileqleqan. Saka nia kipusengsenganan aza nasasavang a maka na uzai a vecik aya. 那目前建構了具機密資訊保護機制的一個審判環境，相關物證跟資料保全如何兼顧司法程序與國安維護？ 那有關涉及到我們國軍內部的機密資訊的部分，我們都會配合檢調機關，針對所外流的資訊，都會予以做審認。 Kemasi tua nua uzai a vecik sa sasava kinavaisaken imaza i tua lipuing a patua sikipususuan i tua sevitay katua kinamagelesan nua kumuing. Aicu kakituguin nua pinuvaqvaqan imaza i Taiwan, na aicu a nakipusengsengan i sasusuan. Sa nakipuzai tu i umaljen aicu a kakisusuan. Nu maya tucu mana malakvan aicu a taqaljaqaljan a sizangazangal a sivaivaik, aicu i pinui Taiwan a na veqveq. Tjaka na timun a na patikai. A pukuyung pasuan imaza i Pangrui ka sika 3 a cavilj tua 200 sinvuq sa izua aicu a 2000 a kuravan, na kemasi ka izua ni sasusuan a sikasengseng tu masan kakiunangan aicu imaza. Ljakua ka sevuqan aza siniqapac ka uri qacuvucuvung anga. Kapacun a taqaljaqaljan taicu a sinikuletjan a pitjumaq, matjatju ka samalji masura muta. Na macepalanga aicu a sinizaqtja sa cemecemel aicu a caucauci. Aicu imaza nanapubasuan nu tjai Pinui Pangruyan. Ka 2 cavilj ka tjaisangas, la supisupilanga qava tjaicu a pubasuan. Sevungen nu tjai kaizuazuan i sansusuan imaza i Pinui Pangruyan, sa kasengsengi tua kakiunangan. Sa tucu ki makacuvucuvung aicu a saliman. Ki umayay tucu aicu a taqaljaqaljan ka pacun taicu i tjumaq, nasemuramak a vacaya. 也沒有做到哪裡很好啊。客人來了又不能進去，也不能休息。這旁邊全部都垃圾，這邊都是我在撿呢，我在掃呢，我旁邊的啊，要吃就丟，丟，我不喜歡這樣子。 這個是以前小時候的回憶啊。拆了就什麼都沒有了，看也沒有。我說真的啦，這個能，我到現在都還沒有進去過裡面呢， 不只是失望了，太失望了，這個。 Qavida sikataqaljan namaya tucu, aicu a sinikulet taicu a kakivangavangan, neka za napenakisumalji a nua kaizuazuan a sinan kakudakudan. Pai ka imaza i tua 2023 a caviljan a sinivekatjan, naicu i susuan i Pangrui. Landa tua zua na ljanguang tu muri aza supisupilanga qavacuq i nakuya tua taqaljaqaljan aya. Aicu a namaya tua sasekezan tua pariring, katua icu a pucuvuqan, sevuqen sa kasengsengi a mumalj. Saka aza kinasiyaw umaq, pingking sa quljavi tua paqunamaya tua basu. 很多面向需要繼續來做改善，才有辦法來完成招商。未來可能在還要跟規劃公司看是不是我們盡量來朝向能夠讓增加鄉民收益為導向來設計。 Kiumai tucu i kaizuazuan i sasusuan i Pinui Pangruyan. Aicu a saliman muri makacuvucuvung anga. Sa uri sipatuduq a paqaqepuqepu tua pinakaseljenguaq nua taqaljaqaljan. Sa sikazepzep nua kemasi imaza i sasusuan kataicu i qinaljan. Nu izua qaumaljen ki ljenguaqi. Sa ula aicu a sinan kakivangavangan, ula inika mecemecemel aya. Tja ken a timun nia napatikai. Masa muri papetjaliqac a taicu a kakipucemelan, aicu tua i kistubiuing imaza i Akaw, tucu nakivaljut tua ki uri lemekural taicu a kakipucemelan, sa tja kinipuvaqung izua anga 10 ka cavilj. Nakisedjam taicu i ginkuan paisu izua 34 a ukuan, ljakua kerianan tu 10 ka ukuan. Sa tucu aicu i kistubiuing imaza i Akaw, kiqaung kikavulj tua titjen a taqaljaqaljan imaza i tua qeminaljanan. A kakipucemelan imaza i kistubiuing Akaw, izua anga 70 ka cavilj. Tjalja talutaluan a nasemamaza i tua qeminaljanan i gadu a pucemel. Sa aicu i lijuk i Akaw, amin nu pucemecemel tua titjasapay a saqetjuan, ljakua tua tja ljekeriang aicu a kakipucemelan imaza. Manasika masengsengseng tua tja kural a kakipucemelan. Itu nakisedjamanga sema ginku tua aicu a paisu 34 a ukuan, ljakua kerianan tu 10 ka ukuan. Sa nanapinucemelan saka menguaq a za cemekemekelj naicu imaza i kistubiuing, panamangtez i tua kinatevteveljan a semaring a pusangas tu uri papuvarung taicu a kikavulj tua paisu. 一間這麼棒、這麼專業、這麼有愛心、這麼有溫暖的醫院，那我們必須要讓它能夠在營業，一直不斷地幫助新的家庭度過所有的醫療難關。 Maya tucu aicu a kakipucemelan i kistubiuing Akaw. Aicu a kasengsengsengan a kakipucemelan nu sicavilj a qacuvungen uri pacekelj anga. Aicu a masengseng taicu a kakipucemelan inika manu ula puqadav aicu a kakipucemelan siniaya. Masa avan tua maka saqetjuqetju a tja sikataqaljan, nu maya tu saqetju a selapay, ula na saqunguaq tua kinaizuanan. Sa aicu a siqupucemel uta, ula izua aicu a tjaljanguanguaqan a kinaizuanan, saka makaya kiqaqit tua aicu a nasi, aicu a selapalapay a saqetju. Sa nu izua tja kinakelkel tu tja saqetjuan a penuljat tu nemanga, ki makaya maljenguaq a sipucemelan aicu tua kakipucemelan. Tucu selekerianan tua paisu a 10 ka ukuan. A kinikavulj a kemasi sasav, izua anga 500 saka izua kuravan. Na saljingan a kiqaljing tua aicu i kemasi tua i qinaljan a taqaljaqaljan tu qemeljing. Naizua puzangalan, tucu a cavilj ula kikavelj tu 300 a paisu. 有順利的擴張完之後，我們就可以有更大的量能來服務需要的病患啊。不管可以提升我們的醫療量能以外，還有醫療技術，還有醫療器材，先進的儀器跟治療的方法，都可以跟醫學中心並駕齊驅。 Kua maitucu aicu a kakipucemelan i Akav. Aicu a sikavaljut naicu i kakipucemelan, savitak masi maza i tua 健保 tja kinipucemcemelan. Cengcengceng a sipazeliul a sikan a pitua dingki aicu i tua djarum, ljakua aicu i tua masengseng tua kakipucemelan, padjalun tua 10,000 izua pazangalan aya. Sa nu imaza i tua 507 a qadaw, aicu i tua kakipucemelan i Akav, izua i tua semankazala a semenay tua kivaljut tu kikavelj tua paisu, saka cemekeljang tua titjen a mapuljat tu makaya kitatevelan. Sa papaulingaw uta taicu i tua keminaljanan a taqaljaqaljan. Na saleselj a varung saka qemeljing uta. Tja ken a timun a patikai. Masalu i papupicul tua titjen a taqaljaqaljan tu kemalja malenguaqan a tja sipapapiliqan tua cileq, saka makiluvat aza kaususu a cemel. Sa tjukai tjuzan i sasuan i Taren, ka tua caimi ka tjaisangas. Nanda izua i tua pucileqan a pinakizang imaza i qinaljan i Taipang, a pakananguaq a taqaljaqaljan, a tucu, aicu i qalung i cutuata, izuanga taicu a saseqetjan taicu a cileq, sa aicu a tja cileq i tjumaq, nu tja kasuin a pasa maza i tua pucileqan, maka tja sikivalit taicu a maka tja aburaya, aicu a maka tja kakanen a nemanga. Nu mamavaquljav tevetevelen aicu a kinralum, sa tingtingi sa makaya sikivalit tua qadaw tua siseljiselji katua aicu a sisenasenav tua marka kisi. Ka tua cavilj ka tjaisangas, aicu i kaizuzan i sasusuan i Taren, na tjalumazay i Taipang, a ljemingdjelj taicu a sangasangasan a pucileqan a pinakizang i qinaljan. Makatjang nia qavac tua tja sikataqaljan, sa tucu a cavilj, muvuqi ljemingdjelj uta taicu a pucileqan imaza i qalungis, ula tja tjuvung a tja sikataqaljan, a seljavak taicu a namangutucu a manguaqan aya. 有這樣的那個最好啊。我們每一戶如果有那個，什麼講那回收啦，什麼不要用的東西，可以拿回來，這裡也可以換東西啊。 又可以來去做回收。其實這樣子的循環來講，其實對我們來講是一件很好的知識，也是一個對環保是一個非常重要的一個想法。 Masaulja kemalja malenguaqan a sipapapiliqan tua cileq, saka makiluvad aza kaususu a cemel. Qivamaya tucu aicu i kaizuzan i sasusuan i Taren. Aicu a pinakizang i qinaljan a pucileqan, inika manu cileq a kamayamayain. Ula kitavak a tja sikataqaljan a patatukuda papapiliq tua cileq katua cemel, katua izua sikamanguaq tua sikavaljut aya. 單月的第二週，在我們安碩村的集會所，就是來辦正式的那個開營運我們的那個幸福之舟這樣啊，希望南山村、安碩、深永，還有我們南田的村民吼，可以利用這個機會來我們這邊來拿你們的志工品來兌換我們的物品。 Na patjenumu taicu a na kaizuzan i sasusuan i Taren, la aza sangasangasan a ljemingdjeljan taicu a pinakizang i qinaljan a pucileqan, pakananguaq qavac a taqaljaqaljan aya. Sa tucu taicu a cemel a kaususu, makiluvadanga uta aya. Manasika pimicavilj pazulju tua qaqataman. Taicu a varung naicu i sasusuan, a kipuvarung tua lemakev tua semalingauljan, ula kemasi tua tapalipalingan i tua kinacemekeljan a patagilj saka ula aicu a papenguanguaq taicu i qinaljan, tja sikisamulamula, tja sizangazangal a mapuljat aya. Tja ken a timun a patikai. Rupimicavilj tua rusaqeljas un maqadaw, avan a sikipaqenqentan taicu a sinan qadaw taicu a 懷唐伊 naicu i 紐西蘭. A kipaqenetj kai maza tua 140 a caviljan, aicu a mamazangilan nua Igirisu katua man 500 aicu a quluqulu naicu i 毛利, mavecik taicu a sinipasasalu a vecik a 懷唐伊. Sa aya tua padjalunanga tua 115 cavilj, sa izua kemazala na tui nuanga naicu i maza i Gaikuku. Kai maza tua 2024 caviljan, aicu tua vena i tua sasusuan, qivutu, aicu a pinavecikan taicu a sinipasasalu, ljiavanan aicu a qivuqivuan. Maza kai maza tua 2024 caviljan, aicu a pimaza tua tja kinatjutjulan i maza i tua tja iga tjayaw, a vaik a semamaza i tua kinaizuanan nua 懷唐伊, a kivadaq tua itja na semaqing, saka tja pacunay tuki namakuda. Kai maza tua rusaqeljas un maqadaw i pasaviq i 紐西蘭, namavecik taicu a sinipasasalu a timitim avan tua 懷唐伊. A mamazangilan na i sasusuan kataicu a taqaljaqaljan, na maqepu a mangtjez a kipaqenetj kai maza tua 140 a caviljan. Namavecik taicu a sinipasasalu a timitim, aicu a kemasi maza i Igirisu kataicu i 毛利 avan tua 懷唐伊. So as we sit here or stand here, we remember those loved ones and those who have gone before us and set the foundation for what we have now. Aicu a sinipasasalu tua timitim a vecik a 懷唐伊, avan nu tinagilan aicu i Igirisu a meceng taicu i 毛利 a kinariungan, nu pimicavilj tua rusaqeljas un maqadaw, nu miatucu a kipaqenetj tua sinan qadaw taicu a 懷唐伊. Papaulingalingav tua taqaljaqaljan a kinemnem tua kinapaqaumaljan naicu i 紐西蘭. Te Tiriti being like a marriage that has its ups and downs like any partnership. But to renegotiate the terms of a marriage usually requires both spouses to be at the tēpū. But it seems our spouse, the Crown, has filed for divorce while we were blissfully unaware. Kana tjemaucikel anga tjui sasusuan, a na lemeng ta i tua kinatjutjuljan, matatjukacemapcabel. Ljakua matu pakeljakeljang uta tucu aicu i 毛利 a kinariungan, izua qivuqivuan kata aicu i sasusuan. Cakakecakec a galjia, aicu a lalayan aicu a 毛利 kata aicu i 紐西蘭, sipayapayapay i maza i kalenglengan. Nakitatuvelan tu aicu a palisian a taqaljaqaljan, namasilevan a tjakalava tua nu i maza tua 2025 caviljan a sinan qadaw taicu a 懷唐伊. Well, to celebrate e Whakaputanga to me, and to keep the treaty, to keep the Tiriti alive. Na saqegem a qavay tjaicu a gaqang, na samaljian a talidu, kimaya pinui taidayan a se 毛利 a namaqepupu i maza i ljemavekan. Nu maya tucu a tjeljavek, zemianan a kialinganan. Saicu a palisian, mapacun taicu a 毛利 i maza i 紐西蘭 tu a sikavaljut, izua angata kapacasapilj taicu i maza i tua makavaung, tjumaq a talidu a taqaljaqaljan. The meaning behind the waka ceremony was having a prayer, a karakia, for the day, stating back in 1840, before they signed Te Tiriti o Waitangi, they gathered up down on the beach here and then all paddled over to Te Ana Maikuku, which is over now known as the Treaty Grounds today. Acknowledging the people who have turned up today, acknowledging our ancestors, the connection spiritually from the heavens to the lands, from the waters to the heavens, acknowledging the many people, the multitudes who have come today. So in Māori traditional form, in order to acknowledge something or someone or people, we do a haka. Ka tjeljavek aicu a uqaljaqaljay aicu a vavayavayan semenay a paqaljay tua na qemati sa kialing tu izua tua makaljavek tu na sulivat, sa izua tua kinatevtevelan, izua taicu a na kemasi imaza i tua vuqvuq a veqveq imaza i 太平洋 a na kitatevelan taicu a palisian. Aicu a zaing aicu a 海螺灣 a ci, sikipusausaw taicu a tjeljavljavek a cemekecemekelj. The pūmoana was an instrument used by our elders when they came from the islands to contact one another and give one another signal as to safe journeys and disasters ahead. So they were all given this as a microphone to tell the other person the seas are great to go in, the seas maybe wait for tomorrow. So it's a communication tool that our ancestors had. To embrace the culture, there's a significance in the past, present, and the future. You know, the ocean connects all of us in one way or another. We might be sitting on the land, but it's the ocean that brings us all together. As us, as people from the Cook Islands, it's very nice to be able to connect and share a little part of our culture. The pū is very common in all Pacific Islands, so it's quite nice to be able to call our people back home and to send them off safely. Ka imaza i tua 2024 na paqemec a kipaqenetj taicu a kudrakudral a vaququq naicu a Maori imaza i New Zealand, taicu a vaququq ka imaza i tua 1940 a caviljan a kinasengsengan, la pinutaiday na kipaqenetj taicu a 淮棠一, semusu tua caquan a sisusuyan a sikasengsengan, sinipukeljang uta tua kakudakudan a makaljavek naicu a se Maori. Straight across from one side of the line to straight across to the other side. So you're actually sitting up right on the water line. Tua zua kimaya pacalivat tua 20 a vaququq, saka man 700 a cemivacivan a vaik a tjeljavek. Today we celebrate also the 85th anniversary of Ngātokimatawhaorua, which is the largest waka in New Zealand, commissioned by Te Puea Herangi and the Hepiri whānau, and later rebuilt by the late Hector Busby, Tā Hekenukumai Puhipi. And so the flotilla of men that joined that waka today were 120 men. Altogether today, there were just under 700 paddlers. And so we come today not just to celebrate the anniversaries of those waka, and because it's quite fun to do, but because we celebrate the signing of Te Tiriti o Waitangi. I maza i tua Maori a kinariungan a napapizazuqung, ka maza i tua 1974 caviljan, aicu a sinanqadav taicu a 淮棠一, tu masan sipulavalavayanga naicu a pinuveqveqan. Saka i tuinu anga i maza i New Zealand a qinaljan, mata tu ka mapaqapaqav. E te whare waka i Te Ana-o-Maikuku. Kaimazi tua 2024 cerilan sepacevung tu aicu a sinan qadaw tua 海棠衣 tu pinutaidayan anga 25 cavilj. Izua aicu a siubay a temakatakai, izua aicu a semenasenai, izua aicu a yugyugi, a maketimaljimalji a sipaqapaqap. I love to have this whānau day and to be able to share this with Papa and that. We've seen so many beautiful people come and go, and we always have our tupuna with us. Nu tacavilj putai tua sinan qadaw taicu a 海棠衣, nika amin a kinatutulan naicu a pimaza tua cemekelan, a mazacepcep uta taicu a kinatimitima naicu a mauli, a maketimaljimalji a sivalavala naicu a kemasi tu inu, i tua na kemasi maza i tua kizay, i maza i tua kiui, i tua hulicu, a mazacepcep tua timitim nua mauli. At the moment, I don't think we have the means to be able to exercise our sovereignty. So in order to do that, you've got to have an economy, and some tribes have an economy and we don't up here. Not to the level that you need to be able to have your own life. Yeah, as a tribe, I mean. Ljakua aicu a qivuqivuan a pimaza i tua 海棠衣 nua iya Iduanan, siang kai maza i tua 2024 caviljan, aicu a 行動黨 naicu i maza i 紐西蘭, na patjenema taicu a hulicu naicu a 海棠衣, ljakua makiluvad a timitim naicu a mauli, masika pitjaivililj, ljevanga aicu a siljakuakua. They've said that I and my legislation want to take away their mana, their reo and their culture. And perhaps blaming me is a convenient distraction from other problems. And none of it's getting better because of arguments like we heard from the first speaker, that we were here first, so we have a special place forever and a day. A quluqulu naicu a 行動黨 a ti David Seymour, katua aicu a sasusuan a ti Powell, ka temaucikecikel, qavan tua 麥克風 naicu a quluqulu nua mauli, sa izua tua vavayavayan a lemakuai ken aicu a zuanan. Papacun tu aicu a kinarungan nua mauli, ljavaqaca aicu a sipuapual. Say three generations, because we've been doing this for ages, so I don't want to be taking too long to break those cycles. But also, just to say, the maps have been made. Mātaki mai, we've got Papamoana, RIP, Papamoana, Ngaremotu, talked to thousands of our people. Thousands of our people and gave us the models. They gave us the models of Mātaki mai. Aicu a sinan kakudanan, leva maya tucu i tjaiqayaw taicu a sinan kakudanan, mama vitjan aya, sa ulai cu i pasav inika semanvililj tua timitim nua mauli, sa pakamazay tua sinan kakudanan a pentjen a timitim. And so here in Aotearoa, the Treaty of Waitangi was signed in 1840. Three articles. One was that we allowed for governance of Pākehā or the British over themselves. That was the first thing. The second article is that we maintained and we protected our full and exclusive rights to our lands, to our forests, to our homes, our villages, and also to our taonga, to our treasures. Our treasures including our mokopuna, our language, and all of those types of things, and our culture. And so the Treaty Principles Bill challenges all of that, because we're not talking about articles. We're talking about principles, an interpretation of what they believe those articles to mean. If the articles are absolutely clear, the articles are absolutely clear. One, you govern yourselves. Two, we maintain who we are and we hold on to everything that we have. Three, that we are to be treated as equals. A penualjat aicu a sinan kakudanan, sikatjapucemedan anga aya, sa qivu ta maya tucu, aicu a se mauli, inika manu pinakitukud aicu a timitim. Sa aicu a patatukutukud tua kai tua kakudakudan, malkurara ki kakituguin aya. If you have a look at the prison population, male prison population, Māori are 50% of that. The female prison population, Māori are 64% of that. The children under state care, we are 80% of that. And so we die 7 to 10 years earlier than everybody else. You can't tell me that's equal. And it's not equal, and it won't be equal until they recognised the true intent of the Tiriti o Waitangi, which was to ensure that Māori rights were protected. 11 votes in favour. New Zealand First. 8 votes in favour. Te Pāti Māori. E ono ngā pōti e whakahē. Kāwana, ka whakamanuwhiritia koe. Aicu tua kakacepecepan, aicu tua pinuveqveqan, aicu a tja tjalamaqacuvucuvungan a giing, aicu a New Zealand, semusu tua aicu a kakudan a zia na haka a lemakua, sa aicu tua 網路 a manu sikalavalava anga, sa qivu aicu a giing a maya tucu. Aza lemaw i taicu, ka inika pulingalingaw taicu a sinipavecikan tua sinipasasaluan, manasika inika anga kemeljang tua pataqevan katua garang aya. What we're saying, what Tino Rangatiratanga is to us and how we articulate that is that we have first right, first of the line opportunity to learn our language, access our pepeha. We're removing those cones out of the road for us to have what we deserve as Indigenous people. It's not rights, it's just a normal thing. So our job is to advocate for what Te Tiriti means, what it stands for, and not the misconceptions that are being thrown out and the rhetoric. Ka imaza i tua 1840 a caviljan, a namavecik taicu a sinipasasalu a timitim a Waitangi, laicu i Amerikan kataicu a kai nua Maori maqetimalji, manasika izuanga aicu a qivuqivuan, a na cemalivat anga 50 a cavilj. Kisamuljamulja papizazuqung aicu a huing imaza i Waitangi tu malunguaq aicu a saliman. Sa aicu a se Maori, masucikel a zuma kadjunangan katua kakudakudan. It's not the first time that governments, the kāwanatanga, the colonisers' governments have tried to undermine the constitutional foundation stone of our country. In 2006, Rodney Hide, who is also a member of the ACT Party, tried to institute a piece of legislation then called the Treaty Principles Deletion Bill. 20 years later, in 2024, we see the same process, the same legislative framework, even almost the identical wording of that original proposal in 2006 being resurrected, that a sense of assertion of power that needs to be challenged in international forums and local forums so we don't see people using that sense of superiority to deny another people's right to exist. Sa aicu a sinan kakudanan, ui tu sinilauyang a puita, ljakua tuki makaya masan sinan kakudanan matu secadianan. Sa napalayang tua taqaljaqaljan nu taicu a tu nua Maori tang tu. Nu icu imaza i tua kakacepecepan, nu icu i pinuveqveqan, tjara izua kisa leqleqleq aya. So what we've seen and what we've done is that we actually have to entrench Te Tiriti. We have to make sure that we've got mechanisms in place to protect it from any attack from future right-wing governments that don't respect the rights and interests of Indigenous people. So, yeah, and that includes creating a parliamentary commission that is independent, that is resourced to be able to call out government and protect Te Tiriti when attacks like this happen again in the future. Ka imaza i tua 2024 caviljan, a na tevetevel taicu a lemakuakua, avan ti Eric Kapakini, qemia tucu. Nu maya tucu a maqetimalimalji a nameceng i sasusuan, a tjalananguaqan a tjen a namipicul a kinariungan nua Maori, a namakaya tjen a kitulu tua tja saliman aya. No government has ever honoured Te Tiriti o Waitangi, but this government in particular has been bold in its attacks on te iwi Māori, the most bold and racist government to ever come to power. And we are challenging them, but we are also empowering ourselves with conversations around what it means to live independently, to live freely, to participate also in the political processes that we have to participate in for the meantime, putting submissions in against the Treaty Submissions Bill, enrolling to vote and getting ready to vote in the next election to shift the government. O te whakaaro, that sort of depth of thinking, man, I wish I had that at that age. But that kind of I tua sinan qadaw taicu a Waitangi, tjuruvu ta inika se Maori a kinariungan a namangtjez tua kinatevetevelan a qemeljing a lemakev taicu a sinipasasalu a timitim. 毛利人他們不是少數民族，他們是原住民，所以他們的的權威，他們的這些都被打壓了，所以導致到今天到這個 submission 本來就不應該往前發生了。然後因為這個因素的話，很多種族歧視也發生了。 It's very important for each one to understand exactly what's the meaning of Treaty of Waitangi, how we can honor Treaty of Waitangi, especially with what's going on now in the government and the way that they are, you know, approaching and what they want to, you know, with the bill and so on. A quluqulu naicu a 原運 a ti Tamai Iti qemiya tucu. Aicu a saliman tucu nua kinariungan nua Mauli, vancuan a maita tja vaqun. Sa namapuzangalu ta taicu a makacuvungcuvung tu sipacuqung aicu a saliman. So you got a whole other group of the next generation. I saw it last year at Toitū Te Tiriti March. And I saw thousands of them, and you felt the vibration. So that's the work we've done, is, and you know, let the next generation carry on with it. Aki anemanga taicu a kakituquin aicu a sinipasasalu tua Timitim a vincikan tua 懷唐伊, inika manu ulja mamav aicu a inamilikan katua aicu a vincikan tua nua Mauli a kai aya. Sa avan aza vincikan tua kai nua Mauli, ulja sedjaljep tua sivaivaik tucu. Pai nu maya tucu vanamapasusu aicu a kinaluqeman nua sinipasasalu a vecik aya. Tiaken a timun a patikai. Saicu a tjaljavavakan imaza i kavisasusuan, masalu a i papizazaya taicu a makakitulutuluanan tu tjengelay taicu a sinakacaquanan, saka kipuvaqung uta tu kemuda cemukicuk. Ka kemasi imaza i tua 49 cavilj patagilj anga tu izua aicu a mararumalj a patalidu taicu a sinakacaquanan. Sa tucu cavilj, tuquvu aicu a tja kakerian a semupusupu imaza i kacalisian. Sa aicu a vanan sinan sivaivaik avan tja kakudakudan. Manasika tuquvu ta namakalap taicu a pinapapiliqan. A sipu 65 cavilj aicu tua kukumin gaku i piniakavan a pakaleva taicu a sinipatalidu tua kacaquanan. Na tjalumazay i tua kakaciluqan i 民政國中 a kinatevetevetan. Sa tucu a cavilj a nakipapavecik taicu a kinacukicukan, izua 271 supu. A nakipuan a kakerian, izua 1250 ka supu. Sa izua kinacukicukan, aicu a kakituluan imaza i tjalamakaw. Avan tua sidapdapes tua sapu imaza i tua tapa. Sa izua kakituluan imaza i 南和 a kinacukicukan. Avan tua tja cinavu a payuan a tja sicavucavu a lamiru a tua aicu a angat tua kinasaivan. 空氣注射到那個空心盒子裡面，體積越小，空氣壓力就越大，然後空氣動力就越強。我們學到了就是關於空氣壓力跟空氣動力的相關的連接。 了解排灣族植物葉子和那個漢人粽葉的比較。月桃葉它的保溫能力比其他葉子還要好，然後克蘭樹葉的抗菌也比較不錯。 Sa tucu aicu a kisan leqeleq tua kinacukicukan, a siqu temulu imaza i takaw i sihang daigak a ti 黃晴飛 i siqu temulu kemia tucu. A tjaladap nakisumaljian taicu i piniakavan. Aicu a nakiqepuan a nakilumadan tua kinatevetevetan. Savid tu na semlut nua tua nua kaizuazuan a kacengel. A namaya tua kakituluan i 南和, avan tua tja cinavu a sicavucavu a laviru kataicu a angat. A pimaza i tua kinalumadan, naicu i tua kukumin gaku. A siseludan a pitua sikavaljut tua sinakacaquanan, na malap tua tja lauzayan a pakaleva. Sa uri kitauvalji taicu i akav a kiayan taicu a kilumadan tua pinui taivangan a veqveq. 當然我會希望說，他們可以更了解他們自己的民族植物，這個都是他們很長期以來在使用的。那我今天把一些種植的一些葉子的知識帶給他們，那他們可以除了了解排灣族的，那也可以了解漢人的彼此之間所使用的一些不同的習慣。 經過三次的這樣的挑選，最後挑選出六件作品，三個國小、三件國中，那總共19名的同學會代表屏東到清華大學去參加競賽，全國的競賽，我們與有榮焉。 A patalidu tua kaciakuanan imaza i Akav, 平竹科夢探索無界。 Nakipuzayang ata tua aicu a semupusupu imaza i Akav, tu kinemnem tu izua kinipuvaqung a pakatua kaciakuanan. Paupicul taicu a makakitulutulu, nu imaza i tua maktimalimali a kaciakuanan, kinemnem tu namakuda kinasalinga. Sa aicu a kinipuvaqung ulja pasusuan. Ulja izua angata pacugan naicu a kaciakuanan. Tja ken a timun a patikai. A patjukula taicu a sinan sunatj naicu a ku sususu a vencik a Bunung a kinariungan. Ulja remuta taqaljaqaljan tu aicu a se Bunung a kinariungan, inika makaya vavaik tua gadu tua panak a tua aicu a sikamanguaq tua ciakuan uta sikasavelan naicu a makatja kadjunangan a makatja gadu tja pana. Pakamaza i tua pinatjakulan taicu a sinan sunatj, ulja kemasi tua milimilingan, saka aicu a milimilingan sipatuduq a patua tjaivilivililj. A na seman sunatj, vancu a ku sususu a vencik a nua Bunung a kinariungan a ti Niqo Seqelumen. Aicu a vincikan vancu a 東谷沙菲 nua gadu a aljak a ti Tiyang aya. Na patjukula tua kinacuvungan taicu a sunatj imaza i Taitu, ka imaza i tua 2029 a qadav. A na kemapulu taicu a i tua sasusuan, na cemeked tua penuvulung imaza i tua 獵人學校 i Taitu, a ti Sakinu a mapalisi tua kinatevteveljan. Aicu a i sitjaucikel a sinan kulu, a vancu a paqaljay katua kiljivak tua gadu. 我們台灣人其實是在一個多山的一個環境裡面長大，可是當我們走來走去看到山的時候，其實我們並沒有常常去親近山。我們希望邀請大家，就是常常進到山裡面。 Saicu a sinan sunatj a 東谷沙菲 nua gadu a aljak a ti Tiyang aya. Tjemaucikecikel taicu a kinariungan aicu a Bunung. A kemasi tua vavulungan, a i tua i cengceng a picul katua maqacuvucuvung. A sipacunan tua sicuacuayan a kakudakudan a magagadu kataicu a kemasi qinatian. Pakamaza i tua sipacunan naicu a na semusu a seman sunatj. Ulja kipavalay tjau tigadugadu tua naunguaqan nua gadu tua caucau katua lalediqan nua kemasi qinatian. 布農族稱玉山叫做東谷沙菲。 我想要闡述的就是，我們布農族的人跟環境的關係，或者是說在台灣我們那麼多元，那布農族他們跟山的關係是如何，然後去讓我們的族人，自己的族人知道，我們原來有那麼緊密的跟山的關係，那麼豐富的山林的知識。 Aicu a taruriungan tjara izua aicu a sipatatukutukul a milimilingan a sicuacuayan taicu i 玉山 a gadu. Sa na tja kipatjaluzayu taicu a ti Niqo a ku susu a vencik a Bunung a kinariungan. Na pakamaza i tua sinan sunatj, ulja tja tjuvung a lemaut taicu a kakudakudan naicu a Bunung a kinariungan a taicu a santjaucikel. Saicu a na kemasi tinu anga a pitua milimilingan a santjaucikel imaza i qinaljan katua pacugan katua pataqevan aicu a kadjunangan, ulja sipatatukutukul a patua tjaivilivililj aya. Tja ken a timun a patikai. Aicu i 史前館 i sasusuan i Taitu, nakipususu tu cenljud taicu a situktjuktuk a vencik tua kinacavacavan, sa na cemeked taicu a na kemasi maza i taivang a pinuvaqvaqan, a taicu i tua maljian nu kunian a pinuvaqvaqan, a temaucikel taicu a siseljudan tua situktjuktuk nu vencik tua kinacavacavan. Pakamaza i tua kinatevteveljan, a na talid tua na mangtez a taqaljaqaljan, ulja tja lemautanga taicu a kakudakudan a pakatua tjemuktuk tua kinacavacavan a sivecikan. Masuaq i kisalu ka pinui tua 3500 a pasusangas, aicu a Maqugaquc a ljeqljeq, tuki avan nu siseljuseljut naicu a sitjavulung a caucau, namaya tucu a kivecik tua kinacavacavan. Sa napaqanav a kipususu aicu i maza i 石泉觀 i Taitu. Sa izua aicu a kinateveteveljan a pavavan a semeljut taicu a situktjuktuk tua kinacavacavan nu vencik. Sa na cemeged tua tjuruvu a mamakeljang a pitua sitjaqavencik tua kinacavacavan. A sema tua kinateveteveljan a pasemalav taicu a siseljudjan, tuki namatiainu aicu a situktjuktuk tua kinacavacavan nu kivecik kata aicu a sincalivalivatan. 用玉做這樣的一個有像梳子狀的一個非常小的這樣的一個工具，來自夏威夷跟紐西蘭的南島的這個紋身師，他們一看到那個就說很有可能是紋身的工具。如果說實驗成功的話，我們事實上很有機會把台灣原住民的這個紋身文化一下子往前推到三四千年前。 Na kemapulu taicu a saliman, na paqanav a cemeged uta taicu a na kemasi maza i 科博館, kata aicu a sitjaqavencik tua kinacavacavan, a kemalja qulidan angata a pavavan a vencik tua kinacavacavan. In Hawaii, we didn't have an old enough geographical area to produce jade, but there are jade tools that were found in New Zealand and Aotearoa. We used bone primarily, and we had similar type of tools, but not exactly the same. Matucu ta aicu i 石泉觀 i sasusuan. Namapuzangal tu i papacun paseljavak anan taicu a sinan pacugan katua aicu a 三貂cikel, aicu a kakudakudan i maza i tua i pasanavalj a vukuvuk i maza i Taivang. Sa na kipuzay uta tu pakamazay tua sinan kazala. Aicu a pitua sicuacuayan a situktjukan a vencik tua kinacavacavan a kakudakudan. Aicu i Taivang a taqaljaqaljan, ulja tja lemautanga aya. Tja ken a timun a napatikai. Sa nu itja tja sikivadaq, taicu a tja sinan kazala tu nema tja zevzevan, maka tjen a pakalingas taicu a 0800518600, maljimalji masalu tua nu pinacunan taicu a 看見族語, ulja tjen a nasulivat, zuzuvingan nu tjaivilin a mamavatenged, maljimalji masalu.